Na guallelna lampi gualzawhna tawntung ding thahat inla hangin hong ci. Lau kenla lungkia ken, na mai-ah gualzawhna in hong ngak cih tel inla, lau ken, lau peuhmah ken. Lau peuhmah ken, ka ta aw. Vangliatna khempeuh kong pia zo. Kei na hong up uh leh keima bawl sang lianzaw na bawl thei ding uh hi. Ka kammalte nungkik lo. Amen. Halleluiah. Pasian kammalte pen nungkik lo hi mawk hi. Pasian kammal pen a kigen khin in nungkik lo. Tua leh bang, koi takah tung ding? Nungkik lo ahih manin ah, ciah kik lo ahih manin ah, nang le kei tungah khaici vawh bang kivawh. Amen. Ina Topa hoihna pen liansa ing. Ina khatvei ciang tua laisak dan khong nuamsa ing, ken khatvei te maw. A music pha lo, i sak hiauhiau pen i siamna kilang e maw. I hihna taktak kilang e. Ina nuam mahmah sa mai ve tua zong maw. A music lo nuam kan maw. Ina i gen nopna bang hiam cih leh, a mal mahmah zaw thupi na hih lam tua a thak phawk hang. Halleluiah. Ina denate cipannate tha ngah mahmah ing. Ina tuzan ihmu lo, ihmu thei lo ve. Zan thapha ihmu thei mahmah lo. Ina a bang hang cih om tuan lo. Ina Pasian hopih ahih ciangah ihmu thei lo hi lo zaw na, ihmu thei lo pong. Kai cia Pasian a tawpnate hopih mai e maw ci dan ina. In tua den ciang a tawm khat a tua zaw tua min hong gen ning in maw. In tua hi na, ken hopih masa e maw. En tua i hopih masak phot kul e Pasian. Pasian hopih kei le ni hopih kul e maw. En i hopih le mang hopih di khat sangsang bel i kul e. En le hopih lo, man hopih lo tua bel man e maw. Communication om lo e. Aman hopih kei le en hopih di mai. Aman en i hopih lo, i hopih zawh lo ciang aman hopih di ci bang e maw. Ina tua dana Pasian zia khat hi na. Tua hi den ciang teci panna tua zong hong zom suk ning ina. Ina dena teci panna pen mansa ing. Halleluiah. Ina lamdang mahmah ai ve. Tua tua kisai tawm khat hong gen, ka gen be nop om. Bang hang hiam cih leh, tuni tak kei le zong ka gen nop, ka koih khinkhian thu ai ve. Bang hiam cih leh nupa nih om ina, amau pen zato ah nau suak ding ai ve. Nau suak ding hi ta. In tua pen, a nau, tua pen ken phone tawh kihopih kha maw, amau tawh. Tua hi ciangah a kiho dan pen lamdang sa kai ve. Lamdang mahmah. No zong za leu cin lamdang sa nuteh. Hih nupa tegel pen, a pasal in ah nau aw ci ngeungeu e. Aw bang khum mahmah, aw pen zol mahmah, ei bang buatbuat hi lo maw, pau hiathiat in. Kala, kei hi leng ut phial kai ve. Hih pen kuai peuhmah diam ci, ken la thei lo ve. Hihte pen, hih nupate pen a koi pan ci la thei lo. In amah phone sung ahi cia, sia si khuan amah, a rule sung ahi cia maw, nang koi pan ci khong, va sat suh khuan om lo e. A thu khun om ahi cia. Tua cia kiho ngeungeu na, na sa lua maw. Na lua hia, na koi kong cihsak ding a ci zato ah siavuante. In tua pen a nai-a sim e. In a pau hiathiat in a, gen den e, na koi tak bang hisak ding ka, Topa nong ompih ding hi aw ci in a. Tua pen gengen uh in a. Tua pen ka lungsim e, ka zak cianga pen phone sung pana aw, a video lo ei maw. Ka zak cianga pen hihte pen a mi bel thei nai lo tua lai. Thei la hihte pen bel mi mawkmawk hi lo ding hi ci kai ve. In tua le tua dana amau tawh kituak thei zel in a phone ka kiho cianga. Kituak thei zel in a. A kiho dan pen lamdang sa ing. Zong tua dan zang ei keng. Kei bang zong zi bel nei khin. Ta bang a nei kik ding hi leng maw. Ta bang a nei kik ding leng pen, ka zi koi ci hopih ding cih pen tua pana pen Pasian a thaka bang ci a lesson khat hong pia mawk ai ve. A zi a hopih dan pen hopih ngeungeu na nop lo di ven. Hih en Mang pau, Mang lai khawng pen hani khawng kici uh na, a kiho dan nupate khawng khum ci mai, a kam hani ci mai, mai cia khuai zuai ve maw, a khum i ngiat, amau a kizop zia, nupa kizop zia pen nopci ngiat e maw, Mikangte khawng zong pen a ki-itte maw, en a ki-it lote pen kimuh hin maw, a ki-itte pen nopci mahmah hi ve. Tua ciang Kawlte zong tua dan mah, amau nupa khawng kiho dan uh pen mate, nang nopci luai ve maw, a kiho dan uh pen. Yang ei pen kibuat, ei pen i lungdamna tuam pen lungdam kici khol lo, na theihsa hi ci dan pen mate, hong ngai luang khawng cin, se se cia khawng kici na, khawng maizum pian e maw ei dan pen. Ina yang a pen ei mi sung diakdiak pen ken ka zak ci le tua dan pen, tua dan a kiho hiathiat ina. Nang nopci lua. Tua pen, oh, hih bang ei mi sung om maw ci le. Ei hanga pen a tawpna pen bang ci a kiam ci le. Hih pen bel Pasian thu um Kha Siangtho tawh kidim hi ding hi ci kai ve. Amen. Mi mawkmawk pen hih bang om ngei lo, za ngei lo. A kei mahmah zong tua dan zo lo e maw. Ka dan hi lo ci ni. Ka dan hi lian lo ai ci, ei, original khat zong tua dan hi khol lo ai cianga. Zo lo, lamdang sa lua. Tua pen ka phatna hi lo ka cih takpi no zong za leu cin lamdang sa nute. A kio dante uh pen a na, nausuak dih ta na kei pen bel a natna bang phawk lo phial hi ve aw. In tua zah dong a om e maw. In tua pen hihte pen a tawpna tua dan a ka zakzak cia kei pen ka khitui ing luang e. Ka khitui pen tam luang khol lo e maw kei. Pasian thupha tawh i ci diam. A na a mawk luan khol lo hi ve. Mawk luan het lo. Ina ka natna tawm cia a na ka sak zong luang tuan lo e. Ina a luang hak mahmah pawl. Mi lakah tawh a luangsak ngam lo, a luangsak nuam lo pawl. A luan lo dia a hanciam tentan pawl hi kai ve. A kipasalsak ci diam a hiam thei lo. Ina pen ka khitui ing luang e. Hih phone sungah ka zak pana. Hih pen lamdang e aw. Ina tua ina hih pen bang hiam cih leh itna man hi. Halleluiah. Ina lamdang hi tua pen hih a Pa Cinte nupa nei mawk ai ve. Tua lungdam kohna nei ni Topa tungah Kha Siangtho tungah halleluiah. Amau nupa nei. Tua pen ken a tungah ka theih luangah pen ken zong thei nuam kei e. Kuai peuhmah dih hih bang ei mi sung om ci lamdang sa lua. A zinglam ciangah khat a innkuanpih nun mete a dam ciangah, a dam zaw deuh ciangah zato pana tuak khuna. Kei tua hi ngei nong thei hia ci. Aw ka la sai thei lo e ci. A tungah bel ka theih tawh kibang, ka za ngei tawh kibang. A hiangah pen kua hiam tel lo e maw. In hih ina ka lungsim tampi in khel e. Kei dong khel e maw. Halleluiah. In tua ciangah pen a tapidaw nuntakna i ci pen a tua dan ding nei zaw hi ve. Ina min ei awng zak cia a min a mi kimuh loh lele cia deihta tot gawp ding khawng maw taw mi khawng e bap bap a cia phone sung khawng maw taw kitawng gawp de maw khat ve ei lung khawng tom thei e. I kimuh loh hang pen i aw tungtawn pana i heh le i heh loh khawng bai cia kithei thei ve. Hih lamah customer service te bang zum lam khawngah zato khawi zong en huhna khat ngen. Ina tua le i deih khat social zum khawi zong ai kei le hih bang cia zum tuamtuam ci ni. Ina tua nong huh thei diam ci, huh thei lo, sorry, hong huh thei kei ung. Ina a hiangah pen tua le what can I help you ci, ong dong phapha khat ve bek lo mate, ong dong phapha, ong dong phapha khat ve cia i heh suana. A tua kei kong dong lo nang huh tuan lo na khawng ci, khawng kikhia nuam pian e maw, khawng kihap nuam pian ei ve, a mi kimu lo lele cia cin. Hiang pen na hi lo. Ina Pasian mi taktakte pen i kam ngiat tawh maw taw i kimuh lohna tawm i muh bek hi lo hi maw tua pen. Ina Lai Siangtho thakah pen bang ci, mite na na nuntakna uh a muh ciangin kilamdang ni ci ve maw. Ahia le mite a dina sim theih ding lai mite khuavak hi ci. Yang tua pen hih tuhunte a pen a phone, nidang lai in bel phone zong om kei lai in cian Lai Siangtho kigelh tung lai in maw. Tun pen phone hi tai ve. Tua hi cian mite na i aw a zak bekna tawm tawh pen kilamna kikhelna nei ding. Hih pen a lamdangpi khat hi. Pasian i hoihna pen teci hong pansak hi. Halleluiah. Ina hih dan pen a etteh huai mahmah hi cih pen lamdang ka sakna tampi tak gen ding om lai ta mah leh tua pen kei mahmah in zong tampi tak lamdang ka sakna maw. Ina a etteh huai mahmah innkuante uh hi. Halleluiah. Pa Thangte, Nu Mungte a veka na vek un maw. Ina a lamdang hiat ina Pasian thupha hong pia hi. Dena na gen uh pen man mah hi. Kha i cih pen amah tan laih dan e maw. Kha i cih pen tan laih ina amah a kihupna khat om e maw. Ina a kihupna khat om e. Ina inntek theihna khat om. Mun thak hiang pen inntek ziau theihna om ina. Mun luai i omna hiang inntek theih tuan lohna zong pawlkhat om e maw. Ahia le in tua hi ina Pasian ina gelna zong tampi nei kha lai di. Halleluiah. Nei khin zo hi hi lai hi. Dena i muhte zong maw a tuam tawh kipanpan ta hi. Topa hong kipsak suak ta hen. Amen. Ina tuni ina thu nih gen nuam ing. Ina tua thu nih ka cih ciang bel tua minit 2 cihna hi sam kei in maw. Ina ahi zong ina tampi tak Pasian kammal zak hi ni ciang ina a lem thei pen a hanciam ni. In tua hi ina bang hang thu nih ci ka hiam cih leh khat pen teci panna Pasian hong hopihna a tuam khat ina a thu tuampi khat ci ni. In tua ciang ina hih i taka pen thawhkikna hi vangliatna a cih mate. In tua pen tua kha ai de i bulphuh phadiak hi. Thawhkikna hi vangliatna. Thawhkikna hi vangliatna. Ka lungsim hong sukha mahmah, no zong sukha inteh. Paul ina Korintu sungah i Topa Jesu pen thokik lo hileh bang ci leh i gen thute mate i upna i sep i bawl khempeuh a mawkna hi ding hi. Ci ai ve maw? A mawkna hi ding hi ci ai ve. Man peuhmah hi. A mawkna hi takpi ding hi. Bang hang ina tua thawhkikna vanglian hiam? Gentehna bang ina zing ciang ina ai kei le tuni tak ci ni. Midang tawh genteh leng lah nuammawh a sam thei ina. Nitak cianga inn lam i tun ciang, ei, Sia Sian Pu si ci ei. Phone vaiba hong om le, good news hi lo maw ka cia, lamdang kisa ding nam a khatna ahia. Lamdang kisa mahmah ding ve. Nambat nihna kidah mahmah ding ve, dah mahmah ding nei ve vo. Ahia. Amen. Dah nute maw. He na cih lo hang ken thei khin dan uh teh. Amen. Pasian tate pen tua dan hi ve. Ina itna nei hi mawk ei cia maw. Dah mahmah ding ahi ve. Ina thumna hehpih ding ahi ve. Bang hehpih ding? Ka zi ka tate mate hehpih ding ahi ve. A la mawk bang cih mawk dia mau maw taw. En lah huh zo lo ai dong e. A bang cih mawk ding uh hiam maw taw. Ina lamdang sa ding, dahpih ding, hehpih ding. Broken mate i cih nang thei lo. A bang hang hiam? Mate bang hang hiam? A hang a tawpna pen bang hiam cih leh haksatna khatpeuh ahih kei leh i deih khatpeuh i deih hun nong tun loh ciang pen bang hang hiam? Kikhuaisin ahi ve. Ei mihingte pen a tamzaw. Hang Pasian in pen na a sep ciang ei hong donga sem hi lo ahih cianga hong kuppih lo mate. Ina Pasian in a kuppih, Pasian in a kuppih hun bel om pawlkhat mate, a kuppih hun Lai Siangtho sungah Satan bang pen Job a nuntakna sungah Pasian kuppih hi nong ahi ve. Ahi a, kikum nong ve. Hih ka midikpa hi nong ahi ve, kikuppih. Hang Pasian na tampi tunte hong sep ciangah hong kuppih lo a sep tampi tak om e. Bang hiam cih leh tanglai hun dana amah tawh a aw tawh hi dana ei kiho dana maw, audible. Ei dan ei aw ngiat tawh kiho nawn lo ahih ciang, ei kiho dan lian hi nawn lo ci ni. Ahih kei leh a mi mahmah tawh tonkhawm cihte pawh hi lo ahih cianga hih pen Kha Siangtho na, Kha Siangtho tawh i kha le ama kha hi ta, kha le kha hi ta i cia maw. Ina nidanga dana pa cih dinmun pan hi nawn, a kha hi dinmun pan ahih ciang. I gen nopna bang hiam cih leh lamdang kisa ding ina kikhuaisin ding hi. A tua leh gentehna bang Sia Kim pan hong gen ei, bangmah hi leh i tuah nop loh thu a hiam tuak mawk hang ina, ina tua leh maban ding pen tu zawh ni thum ni, ni thum ciang ina han lamah kivui ding hi. A la sa mawk peuhmah. Tua leh kivui ta, tuni kivui ta. Hankuang sungah kei lum diatduat ding ci ni. Lum diatduat ding. Ina ei Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh maw taw leh kong phum hi. A lai sai kikap ngeingai ding hi ta. Aw, hun nung hi ta maw. Khasia mahmah ding, lei kivuk ding. Tua pen good news hi lo hi ve. Ahi a leh khasiatna, cikuaina, ahih kei leh dahna, ahih kei leh lamdangsakna, ahih kei leh Pasian tungah kikhuaisin ngeingai ding e. A bang dan hi vat mawk hiam? A natna lah nei lo a, bang sepkhialh om hiam? Ahi zong maw taw, a ka Pasian tawh bang khial kha hiam ci-in kikhuaisin tek ding ahi ve. Ina hih pen good news hi lo hi, sihna pen. A hang pen a tua zawh ni thum khit cianga pen hanah va pai ding a, daihawh va pai ding, innkuanpihte va pai ding a, ahih kei leh a nupi teng va pai ding ina thu bangbang hi leh daihawh pa khawng na sawn ni ka hanah. A tua leh i lawmpa om nawn lopi. Kua om hia? Kuan in tuah maw? Ahih kei leh hih kuan hong guksak maw i dong maw taw. Gen dih ve maw taw. Pasian in pen hong, mihing pen a thosak hi napi-in a hang pen a tho dih a kilamen khol lo kha dih ve. Tu laitak lianin maw, tua dan hong om leng, tua dan om leh, tua dan mu leu cin pen hih misi luang om nawn lo bang hiam? Hi mawk ahi ve. A kuan kaikhia hiam? Bangin tokhia hiam? Ci kha dih ve. Lai Siangtho bel hong tho kik ding hi, hi mawk ahi cia maw. Hang pen a Lai Siangtho bang dan ci mah ta leh tu laitak tua tak piang taktak leh pen baih lo dih. Upna i cih pen khat veivei te maw, ahi ziau tawh kipat hang pen haksa mahmah. Kei bang pen nidang ina a beisa kum bangzah lai, kum 4 kum 5 lai hiam ci ni, khatah kum 3 kum 4 lai khatah hih Tulsa i siapite khat hong si ahi ve maw, tampi bel hong si ta ina khat. Tua hong sih laitaka pen han pana amau funeral home, zato pana funeral home mate misi innah kituah innah, tua misi hunah, misi innah a lut ma pen innkuante le meltheihte le pawlpite cih bang mate veng le pam a paite inah a mel khat vei ki-en thei lai ve maw, a sungah a lut ma, building sungah a lut ma. In tua le a tua taka ko va en ngeingai inah ka lungsim sungah pen bang hiam cih leh thu pia in, thu pia in hing ding hi ci mawk e. Ka lungsim sungah a bang ci ci, amah mi sia dang teng zong me, pastor dangte khawng, siamah nurse te khawng maw taw om kei inah thu pia in, tua pen a ging khian hi lai ve. A ging pian, thu pian gen in hing ding hi ci mawk ve. Tua pen ka lungsim sungah sawlna ngah. Tua pen sawlna mawkmawk hi lo, up ci leng zong um masa lo. Bang hiam cih leh a tua om ngei lian lo ei cia maw, ei Lai Siangtho sung om hanga ei muh lian ah ci ni. Om lian lo ei cianga a zong um masa lo. Tua cianga lah kingap lo ve, siang kei leng kingap lo. Bang hanga kingap lo ka hiam cih leh a kei pen hih taka siapi dangte khawng, i sia senior, tuamtuam senior pastor te khawng, tuamtuam tampi om cia, pastor khawng, uliante khawng, a meltheihte khawng ci ni. A nurse te tawh om. A zenzen a tua ken Jesu min tawh tho ci-in ah gen in ah bangmah hong ci kei leh mai zong muai lo ding tai ve. Ahi a leh. Ina a kei pen mi ai lawmte hong ki-en ding tai ve. Hih pen na hi dahna hi lai cia. Lawmpa a lungsim bang dan hiam? Man lo hiam mate. Nidang hi ci kei baw ci dan khat a min khuaisin ding mawk ahi ve. A tua pen ken ngaihsun e. Ahi a leh no leu ci nang tua ci khat ding nei ve baw. Bangzah takin a na lungsim sungah sunglamah sawlna hong om phial zongah pen a taktak ding pen baih het lo hi. Upna i cih pen ciang kei leng baih lo. Baih lo. Mualte kin in cin, upna takpi tawh na gen le kin in ci, kikin ding ci ve. A yang tua a mualte kin, tua mualte a kin theih nading upna pen bangci a lianpi lo, bangci a ci le, koi cia cia le. Bangci a, an kam tang cia. Ina ka gen theih zel khat ah pen upna i cih pen a kiteh thei nam hi lo hi ve. Ka ci a gihna tawh kiteh thei lo, a liatna tawh kiteh thei lo. A hanga pen hi takah pen Jesu in ah bang tawh na teh sem cin an kam tang cia. Upna, faith i cih pen abstract, mate Mangpau abstract noun. A kikholawng thei lo, a kiteh thei lo, a liatna, a hang pen an kam tang tawh teh se hi ve. A gen nopna bang, i tel theih nadinga pen neucik beek nei lecin zong upna taktak nei cin kin zo ding hi cihna hi ve. Halleluiah. En hang tua upna pen ei tapidawte in ah kinei lo kha pahpah Thomas dan a maw taw a nungzui i napi ama mumu napi in ah ki-um lah, mate, ki-um lah, ki-um khial kha pahpah hi ve. In tua i cia tua hun ken thu ngen in dawng kik e. Kei pen tua laitak pastor zong hi nai lo. A mi mawkmawk e, eona nasep kuankuan tua na pen nipi ni shift na sem hi lai kai ve. Tua i cia biakinn pen nipi ni sim a kipai zo lo hi lai maw. In tua i cianga a min zong keng thei, kuaman zong keng thei lo. A tua va pai ding a Jesu min tawh tho in ci lian ding pen min a haisa lian ding ta i cia zo mahmah lo. In tua pen ka lung a bang cia ka kisik mahmah khat ahi ve. Bang kisik ka hiam cih leh, tua pen ken dong kai ve tua laitaka thungetna dong. Topa, hih nangmah na hiam, hih takpi na hiam ci dongin, hih mai gen in ci mawk e. Lamdang, Satan in mu sawl het lo dia cia maw. Ina Jesu min suang dia Satan sawl het lo dia maw. Aman bel Jesu min a zadai cia maw Satan ina. Kei a ci hi mawk ai cianga Jesu min suang nuam lo mawk ai cia. Tua pen Pasian mah hi dia ken lamen. Ai hanga pen a nunglam cia ka ngaihsut uh cia pen ka uplahna nei mawk ai ve. A taktak inah Jesu min tawh tho in ci ni inah, zong tho mai thei ci ni. Hong tho lanlan le zong kilau di, kitai ngeingai di ci ni. Na lamna khan piang di ve. Ahi kei leh a tawpna tho kei phial le zong ci ni. Tho kei phial le zong pen khat teitei bel piang di om kai ve maw. Mite lungsim ngaihsutna. Inah i gen nopna bang hiam cih leh, upna i cih pen a taktak inah i sep ding ciang, lettui-a i kalsuanpih ding ciang pen baih lo ahi aw. Ahi ziau tawh kipat hang. Ahi zong tua upna pen tawh, aman Pasian pen a lianpipi hong kah lo. Mualpi cia upna tawh mualpi kin ding ci lo ahi ve. Hih an kam tang cia upna tawh kin ding. Tua upna bek hong kal na hi. In tua a neu cik khat i neih leh pen na lianpi a kisem zo ding tua ama hong kamciam hi. Halleluiah. Halleluiah. Inah tua pen bang pan hong kipan hiam cih leh, thawhkikna i vangliatna ahi hi. A zenzen in a dena gentehna banah kei ni thum khit ciang kei hong tho kik ding ci ni. Hong tho takpi ding e, hong lawng kei ding, a takpi mai lo maw. Saint John maw, Saint Francis va pai kisitsak e. A mi takpi mai hi, si khai ki e. Gentehna ban maw taw. In, ci ding a, a yang, ci ciat a, kong thawh kik hanga pen, a tho kik hi ding a. A yang pen, ka khut le ka khe. Bang ci le ka khut le ka khe pen, kizang thei nawn lo ding, hi ci ciat ding. Tun le zat kul hi ci ciat leh. Na makhatna pen lungdam mahmah ding hiang. Ahi zong pen, dohkhita mate. Dohkhita i mawk kai cia pen, hamsa mahmah sa ding uh teh no zong. Hun zang khong kong pai ding ciang pen cia, upate maw, ai kei leh khangno makaite, khangnote maw, leng tong sawn to kei ding ve takah inah. Khat vei zong bel lem thei maw. Nipi khat, nipi nih lem thei. Yang pen, a tua, a tawntunga pen, baih lo kha ding hi. A si kong thawhkikna tawm pen, a tua a dam pha lo a kong thawhkik veve pen tampi tak innkuanpihte zong a no, a tua pawlkhat bangin a hong it lo ding e. Pawlpi mite bang hong it lo ding cia, aw Topa, Sia Sian Pu it lo ka hih maninah, hih zah takinah a gim thuak sanginah a nuntakna hong laksak zaw mah in, bang ci dih lai pawlkhat in maw, hong it lo hi cia maw. Ci bang e, kitua kigen thei ve maw. En hang bel a topic tuam in maw, tuate pen kei hi san dan pen a tuam khat nuam inah, hi dante pawl pen euthanasia cih khong maw. Inah a tuamtuam in cinah. A hiang ka gen nopna bang hiam cih leh, i si a i hin kik veve pen a pongman hi lo hi leh pen van gik tampi pia lai ding. Hiang i gen nopna hih Jesu sihna pen si takpi, good news hi nai tuan lo a sihna pen. Inah hankhuk sungah om good news hi nai tuan lo hi, thu hoih hi lo hi. Mi a dingin ci ni maw. A hiang pen Lai Siangtho a gen sa i cia a gen sang tangtung hi. A hiang pen tua sin a thawhkik pen good news hi. Halleluiah. Tua Topa tua khut bengna tawh lungdam ko ni. Tua pen a thokik ngiat hi. Inah tua a thawhkikna tawm pen a thokik cih ciang tawh hi lo na. Tua pen bang thawhkik vangliatna cih ven maw. Inah Kawl Lai Siangtho hiam aw khatah, wih-nya-nah pyaung-le-chin, transform body ci ve maw. Inah ama a pumpi, bang ci a, wih, i cih pen wih-nyin, a dia, wih-nya-nah, wih-nyin mate, inah, Tua ciang sewinin ci ni, nyana, nyanpi nia, ai kei le kokana, nyana maw. Ina i lungsim i pumpi a veka kikhelna, piaunglei cin, wih nyana piaunglei cin cina. A veka kikhel ta, i pumpi tawh kikhel, a thawhkik ciang. Ina Jesu pen a thawhkik ma pen hun khat ah mun khat, hun khat sungah mun khat bek a pai thei ve. Gentehna Galilee a om a le Galilee bek a om. Jerusalem a le Jerusalem bek a om ahi ve. A hianga pen amah hong thawhkik ciang tua vangliatna tawh hong thawhkik ciang pen bang ci? Ei a dan nei nawn lo. Bang dan hiam cih leh a utna na kong a kikhak lai na tawm pen pai ina hong zia, lut suak ziau thei. A kongkhak a kisia lai lo mate. In a hianga la kimu thei veve. A kha cia kimu thei lo ci lei tuan lo. Kha pen kimu thei lo e tam zaw maw. Hiang kimu thei si. A hianga la a mana a nungzuite khawng la lawng thei si. Tua pen a lamdang mahmah hi. Leitungah scientist te zong ngaihsun thei nai lo hi. Halleluiah. Hih pen Pasian i vangliatna pen advance mahmah hi. Tunte hologram ci ve maw, hologram cina. Gentehna bangin hih taka lim khawng khat en video khawng et ding cianga dena hih PowerPoint khawng zong pen thu hi ve. A background khat a om ciang beka a kimu thei ve. Ahi a le a background om kei le paisuak la kimu thei lo hi ve. A hiang pen tunte hologram a cih technology bang pen a background ci om tuan lo in i laizang khawng a mi khawng khat hong lam keukeu, hong lam keukeu thei kimu thei, a background om tuan lo ci technology ve. A hianga pen tua tu panpana technology te ma amah pen Jesu pen kimu thei a kilawng thei. A tua hologram te pawl bang pen kilawng thei lo hi ve, a kimu thei bek. A hiang pen tua Jesu a pen bangzah advance hiam cih leh, lamdang takpi hiam cih leh kimu thei, a hiang la kilawng thei, a hiang la kha hi vet se ve. Halleluiah. A tua pen nang, tua kha pen nang le kei sungah hong pian ahi. Amen. Ni khat ni ciang tua vangliatna tawh i zawh thokik ding. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah pah ta hen. In tua ahih manin Johan lian 11, 25, 26na sungah Jesu in ah keimah in ah nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi khempeuh in, mate, kei hong um mi khempeuh in a sih hangin ah bang ci a leh a nungta kik ding hi. Kei hong um mi khempeuh, ahih kei leh kei thu a zui mi khempeuh, ahih kei leh kei thu a lamen mi khempeuh, keima tungah hong kinga mi khempeuh, ama lametna keima tungah koih khempeuh a sih hangin bang ci a leh a thokik ding hi. Tua i thawh ciangin ah i sih ma dinmun ciang kono, i sih ma sanga a hat zaw, i sih ma sanga a lian zaw a vangliatna tawh Pasian nang le kei hong piak ding ahihna, tua thawhkikna i vangliatna hi manphatna a gen hi. Halleluiah. In ah hih thawhkikna sungah Pasian in ah i ngaih i et ciangin ah tawmkhat en suk semsem le bang teng mu hiam cih leh, a number khatna, thawhkikna hangin ah, Jesu hong thawhkikna hangin ah nuntakna piangsak hi. Amen. Nuntakna piangsak hi. Jesu in ah tua ama thawhkikna vangliatna a neihna pen Lazarus tungah na lak khin hi. Amah na tawm a sih ma-in ah Lazarus tungah na, ni khat ni ciang no zong, kei zong hih a sisa ka nungta kik ding a, no zong, cia aman gen. Mate, mite muh theih dingah, mate, a thu bek hi lo, muh theih dingah Lazarus nuntakna pan aman hong lak khin hi. In ah Jesu vangliatna, tua Jesu sungah vangliatna in ah nuntakna piangsak hi. Halleluiah. In ah Johan lian 11 dena i gen mah bang, tua ciang Jesu in keimah in a sisa mite thosak in hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi khempeuh a sih hangin ah nungta ding hi. A nungta a, kei hong um mite bang ci a leh si ngei nawn lo ding hi. Hih thu na um uh hiam? Hih takah a ngaihsut huai khat pen, a nungta a kei hong um mite, a nungta a Jesu om mite si ngei nawn lo ding hi. Hih munah sihna i cih pen pumpi sihna, pumpi sihna i thawhkik khit ciangin ah tua si kik nawn lo ding. Nih vei kisi lo e maw, ahi a leh i pumpi mah pa pen nih vei kisi lo, khat vei kisi tua hi ziau. In ah tua i ciah khat vei si, ahi a na si kik nawn lo ding. Tua si kik nawn lohna zong pen tawntung nuntakna ngah bek tham lo in ah, tua i nuntakna pen hell sunga tawntung nuntakna ahi lo, vangam a tawntung nuntakna ngah. Tua dia Pasian nang le kei pia khin zo hi. Halleluiah. Tua vangliatna nang le kei sungah a om ahi hi. Tua ahih manin ah bang lau ding hiam? Dena i teci patnate zong tua mah hi. A si ding kim lai Pasian hong nungtasak hi. Bang hang hiam? I sungah tua nuntakna a om ahih manin ah tua Pasian kha le ei kha a kizop cianga a pongman a na sem kik na hi ziau hi. Siavuanten si khin hi a cih tampi tak a hing kik tampi om hi. Tua pen bang hang? Pasian in ah na sem le maw? Pasian kha hi in ah. Ei pen mihing pumpi na en kha nei, tua i kha le Pasian kha kizop ciangin ah a nungta hi ziau hi. Halleluiah. In ah Piancilna ah Pasian Adam pen a huh a mop ma pen a pumpi, lei pumpi hi lel hi. Ahi amah kha a lutsakte bangci, a mihing hong suak. Ahi a kha hong lakte bangci, a mising suak. In ah tua ciah nuntakna pen a pia le a la pen Pasian mah hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntak la nang le kei nuntakna pen lau luat ding om lo, i nat phial zong lau lo kei ni. I nuntakna pen Pasian hong piak ahih manin ah, Pasian a hun tung kei leh, Pasian hong lak hun a tun kei nak leh, i si dek phial zong si tuan lo ding hi hang. Halleluiah. I sih sawm phial zong si tuan lo ding hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian ah ki-ap leng i zawng zong, i hau zong, i na zong, i sa zong, hamsatna i tuak zong ah Pasian in ah nang nuntakna pen ama deih bangbang a hong kai ahih manin ah, ei khut suam lo ahih manin ah, ama i deihna bangin ah ei nang deih bang Topa mate cin ki-ap peuh leng ah ama zia tawh hong kalsuanpih lel ding, lungkham kul lo hi. Amen. I nat phial hang zong pen Pasian i upna pen kiam tuan lo ding hi, kiamsak tuan lo ding hi hang. Amen. Tua ciang a nihna ah, hih Jesu hong thawhkikna hi vanglian, thawhkikna vanglianna in ah bang om hiam cih leh sihnate khempeuh gualzawhna, sihna khempeuh kantanna om hi. Halleluiah. In ah Korintu 15:55 sungah, sihna aw, na gualzawhna koi ah om a, koi ah om a hiam? Midangte na suksiat zawh nading na thahatna koi ah om ta ahi hiam? Na ci hi. Sihna a pianna mawhna hang hi a, mawhna a kitheihna thukham hang ahi hi. Ahi zongin, ahi zongin ci ni leh, ahi zongin, Lai Siangtho sungah pen ahi zongin cih pen thupi mahmah hi. A pualam ah zong thupi e maw? Ahi a leh Sia Sian Pu bel thunuam mahmah sam in, ahi zongin ci lian leng pen bel a dang pen bang ci, nak thupi mahmah dih ve, a nunga pen maw, thupi mahmah hi ve. A masa a hoihna teng pen sia suak lian e maw? Ahi a, Sia Sian Pu pen a tua cih sam hang bel i cih leh bel, ahi zongin i cih leh a tuam khat e, a kilehbulh hi, hi ahi ve maw? Ahi a, mi khawng hong phat luat ciangah pen maw, a tua ahi zongin cih om pai e maw? Tua ciang kei bang kiphat ding khawng za nuam tuan lo e maw? Kigensia, nunga zong gen hi ve maw? La kigensia kei ni, la kiphat kei ni, ahi zongin hong zop lian, lian ciang pen ua a kal a pen kiasuk lian e maw? Tua hi ciangah hi, ei om in om lel ni a ci ahi ve maw? In tua pen nuam e. Hih munah pen ahi zongin cih pen thupi, bang hang hiam cih leh, ahi zongin cih 57na, i Topa Jesu Khazih hangin gualzawhna a hong pia Pasian tungah i lung a dam hi. Ahi zongin, hih munah 56na hi ciang, sihna a pianna mawhna hang hi a, mawhna a kitheihna thukham hang ahi. Mawhna a kitheihna ci aw. Halleluiah. Hih thukham in ah nuntakna hong pia na ci lo. Hih mawhna a kitheihna thukham ahi hi. Thukham om kei leh mawhna ahih lam kigen kithei lo ding. Tua leh hih thukham in ah bang phattuamna hong pia, mawhna hong kilangsak. A basic, a bulpi pen tua hi ve. Gentehna bangin ah, en hih pan a i paikhiat ciang a stop sign khat om ahi ve. Ahi a leh, hih parking pan zong stop sign khat om ding ahi ve. In a zenzen in tua stop sign om kei leh, ei pai ziau ding, pawlkhatte bang vitsa lengleng suak thei ding ahi ve. In tua pen khial maw khial lo, kigen thei lo ve, bang hang? A rule om lo ve, a sikan om lo ve, khial kici thei lo ve maw? Ahi hangin ah, gentehna bang 40 hih dung pen 60 tawh a kipai ding pen 100 banga i pai leh bangci, ei a khial thupalsat, bang hang? Bang hang? Amah kiciangtansa om hi ven, a thukham, a thukhun om khin hi ven. Ahi hangin ah a zenzen tua thukhun om kei leh i pai hang bang phamawh hi a? Khial i hih lam pen kithei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah hih thukham hong om pen a kisam mah ahi hi. Halleluiah. I mawhna, i khialhnate hong kilangsak hi. Ahi hangin ah hih thukham in pen manso a ki-et mah bangin ah i natnate, i hihnate hong puah thei lo hi. Jesu bekin puah thei. Halleluiah. Tua ahih manin 57, ahi zongin Topa Jesu Khazih hang na ci hi. Thukham hang hi lo. Topa Jesu Khazih hangin bang ci a leh gualzawhna a hong pia Pasian tungah i lung a dam hi. Amen. Gualzawhna i ngah theihna pen tua Jesu Khazih hang bek hi. Thukham hang hi kei, rules and regulation hang hi kei, thu dangdangte hang hi kei, Jesu hang hi. Bang hang? Hih Jesu hangin ah nuntak tawntungna, ahih kei leh hih sihna a gualzo pa, sihna a go khin zo pa Jesu hang ahi hi. Amen. In tua ciang a thumna ah hih, bang ci a, Jesu thawhkikna hangin ah vangliatna tungtawnin ah mi thak suahna hong pia hi. Amen. Mi thak suahna, i hihna thak hong kilangsak hi. In ah Korintu nihna lian 5:17na sungah, tua ahih manin mi khatpeuh Khazih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Denai teci panna hi pai. Amen. I mi lui le mi thak pen kilamdang hi. I ngeina kibang lo, i deih hong kibang lo, i duh hong kibang nawn lo. A zenzen in ah piangthak khin ci dingin ah i duh hong kibang lai henla, mate, i zia i vekin ah hong kibang lai leh pen a kisam om cihna hi ve. Halleluiah. A kisam om, a kisam om hi mawk hi. Halleluiah. Thei ziau ni. Tua ahih manin ah tapidawte pen piangthak khin i hih nungsangin ah a kilamdan kul hi. Mi in hong muhna zong i kilamdan kul hi. Khat veivei ciangin ah tapidaw pawlkhat ei kihel lo ci ni. Pawlkhat pen a pianthak khit ciangah a gilo zaw khawng om thei. Gentehna bangin ah biakinn khawngah lamin diangin lawpin ah thu khawng ngen in la khawng a sak khit zawh pen thuak hak zaw tektek ci khawngte maw. Vengte khawng in a, vengte khawng tawh kipawl thei lo tektek, sawmi khawng tawh kilem lo tektek khawng thei zanzan e maw. In a hiang Pasian tua dan ding hong deihna hi lo, halleluiah. Pasian in pen amah tawh a kibang ding, bang ci a kilamdang ngiat ding. Tua kilamdanna sung pen a hoih lo zaw a kilamdanna hi lo na, a hoih zaw a kilamdan ding Pasian deih hi. Amen. In tua hi mah 18 na sang, hih thu khempeuh Pasian vaihawmna hi a, eite pen Pasian gal hi napi-in Khazih hangin amah tawh a kilem mi hong hisak a, kote tungah tua kilem nading nasep hong pia hi. Amen. Pasian tawh a masa pen Khazih Pasian tawh i kilem a kul ei ve. Bang hang kilem kul? Ei pen Pasian i galte, a gal i hih, Pasian i ta dinmun i hihna panin ah, piancil panin ah, ta dinmun a Pasian hong bawlna panin ah, Satan tawh na kikop kha, Pasian na langpan kha ahih manin ah galte kisuak hi. Amen. Zawmah sungah zong tua mah a gen hi. In ah galte i hihna dinmun panin ah Pasian ta hong suak kik theih nadingin ah bang, Pa Pasian, Abba, Pa aw ci-a, Pa ci-a i sap theih nading Jesu hong pai kul na hi hi. Hih Jesu hong pai bek tham lo in ah, si in ah, ei tang ding si in ah, tua hong thawhkik nungsang in ah, tua tungtawn in ah ei pen galte hi nawn lo in ah, bang ci a leh kilemna, Pasian le mite sungah kilemna ngah ta hi. Amen. Tua hi ciangah i sungah kilemna om hia leh? Om. I sungah kilemna om ahih manin ah mi khawng tawh i kitawngtawng lai diam? Kitawng lo dih mawk hi ve. I kitot khak le zong tua pen si le san hong zo kha pak hi in ah, kitawng suaksak lo dih hang. Amen. Amen. Tua hi ciangah Lai Siangtho sungah bang na ci? In ah na hehna, Jakob sungah bang na ci leh, na hehna ni na tumsak kei in. Heh kei na ci hia leh? Ci le bel hoih ding ahi ve. A hiang pen kizo tuan lo hi ci-a thei e Lai Siangtho in. Pasian in na thei e. Heh thei veve hi ci-a. A hiang pen tua i hehna pen bang ci? Ni na tumsak kei in, hi lian ahi ve. Tua hi ciah kisik ding hun hong pia e maw. Itna Pasian i cih pen tua hi. Kisik theih hun ding hong pia hi. Hun hong piak lai pen i lungsim kikhel thei lai, kisik thei lai cihna hi. Halleluiah. In ah tua pen Pasian ta le ta lo kilamdanna tua hi. In tua ei tua kilemna, kilemna, i Topa pen kilemna Pasian, i sungah kilemna om. Tua hi ciang pen ei pen bang ci, peacemaker hi mawk ding ve. Tua hi ciang Mate sung bang na gen? Mi kitawngte a kilemsak mi in bang ci a leh, Pasian ta cih za ngah ding uh hi ci ve. Peacemaker, blessed are those who are peacemaker, because they will be called children of God. Mate, Pasian tate cihna ngah ding. Bang hang? Pasian tate i suah theih nading symbol, ahih kei leh lekhana khat pen bang? Kilemna hi mawk hi. Amah bang hang a kilemna hiam cih leh, Isaiah sungah i sim ciangin ah, Jesu pen Prince of Peace, daihna Pasian hi ngiat hi, Jesu pen. Tua ciang i sungah daihna mah, i sungah daihna, daihna mah i ciangah pen, daihna, i sungah daihna vive dim kei ding in ah, a hiangah pen mi tawh kitawng thapai den cih pen daihna om om lo. Om lo pak hi dei ve. A hiang pen a tawntung hi leh bel tua pen vaisah ta hi maw. Om tawntung lo. Leitung in hong zo lua cihna hi ve. Khat vei hong zo kha ven ci ne, si le sa mai ven maw taw. In ah, kha bang ci tan kha mi ciang buhsih ne lai veve hiang maw taw. In ah pizza bek tawh i lungkim tuan hia, kim tuan lo maw taw. Mehtui khawng mah duh lai veve hiang. In ah kha mi hiang a pen. A hia leh. In tua ciang si le sa tawh om lai cia, si le sa tawh om lai cia. A leitung zong hong zo kiau thei zel ven cia, hong hih kiau kiau. Tua ciang a pen Satan pen na nial un ci ngiat ahi ve. A hia leh Jakob in ah, no kiang pan a pai den na nial un, nial kul e. Nial lo a pen amah hong hih thitthut den cihna hi ve. Hong nek thapai den cihna hi ve. Lawm kingai mahmah bang a maw taw. In ah, kei, in ah, a hiang a pen kiten khit ciang kikak, kikak tektek ci dan maw. Tua bel hi kei in maw. In ah, Satan pen hong kat nuam mahmah maw. Ai, tua ciang na nial un ci ngiat ahi ve. Flee, mate, taisan un ci ngiat hi. Tua pen bang, Lai Siangtho sung ah, Jakob lo, sorry. Jakob mah hia, Joseph, sorry, Joseph. In ah Joseph maw, Joseph in ah zetna pan a pen amah, zetna pen kei thuak zo lo ning e, kei ha ning e cia, hong pai vo cia seng khawl lo e aman. Bang na cia, zetna in delhdelh, amah pen taitai. Zetna a lehdelh hi lo maw. Zetna in delhdelh, amah pen taitai. Tai kei na om hi dih, kei ka om in om lel ni cia, zetna na bawh dih mawk ahi ve. Tua cia bawh dih uh lo taikhia, a puan na tawm nusia. Tua pen zetna, halleluiah. In ah tuan bang kilangsak hiam cih leh, Jakob in zong pen flee from evil. Flee ci ciang taikhia, lengkhia. Tho bang ei leh, tho kang pen pheksa i neksak cia taikhia, lengkhia, lengkhia vingveng e. A tua lengkhia vingveng ding, kinelnel lo ding cihna hi ve. A nai khong om lo ding, ka thuak zo tam, ka thuak zo kei tam cia, edet gal edet dih lo hi ve. Halleluiah. Halleluiah. In tua kei leh i dangtak laitak khong tawh kituak kha leh, khong kidawn pak ziau thei. Ai kei leh kisu pak ziau thei, mite. Khong kigen pak, kipau kha ziau thei cih khong. In tua hi in ah, i taikhiat ngiat ding tua Pasian deihna. Tua hi in ah, hih thawhkikna i vangliatna sungah tua sep theih nading mithak suahna nangma sungah om khin. Amen. Ei sungah om khin. Tua pen i zat zeuhzeuh ding, ahih kei leh i zat zel ding ka tangsam hi. Halleluiah. Khat veivei ciangin i sungah om hi napi in zat sawm lo e. A om lo sakha. Tua hi ciangah a mi maimai kisakha e. Mi mawkmawk kisakha. Tua hi ciangah mi dan mah kiom e. Mi dan mah om i cih teh, i nasepna khong a thei dih ve cin, company khong diakdiak bangah pau phengpheng e. I veng i pamte, i veng i lawm le gualte pau phengpheng. Mi vomte bangah pau khauh ta buang maw taw. A kha a khauh cia a heh kei bel hi lo. A kammal zat uh pen khauh mahmah e maw. Ina biakinn sungah le gen dih kilawm lo liang e. Thei dih ve cin. Pau pekpek, pau pekpek. In tua pen leitung mite sia e maw. A yang pen ei a pen Pasian bang diang deih hiam cih leh, ei hong muh hi kei vaw, i gamtat bek zong hi kei vaw, dena dana i aw a zak bek na tawm tawh midangte a kikhelsak zo ding, midangte dia lamdang a sakna dia, aw hih pen mi mawkmawk hi kei hong cih ding pen Pasian deihna na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh en nuntakna thak ngah ta hi veng. Mithak suahna nei ta hi veng. Mithak ahih maninah i duh luite, i deih luite, i gen lui, i zongsatna ci ni, zongsatna tuamtuam ci ni, a tuamtuam tampi om. Tuate pen zongsang nawn lo hi limlim. Zongsang nawn lo. I sep khak phel zongte a khial kha inah kisik kik ding, tua pen hun hong pia hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin tu laitakinah Pasian zong nei khin a ngei, um khin a ngei, Jesu sang khin a ngei. Ahi zong tua mah nungtolh kha na hiam? A nungtolh kha i om kha hiam? A kei leh Pasian deihna tawh kituak lo thu le la, sep le bawl, nek le dawn, gen ahi zong maw, ahi kei leh ngaihsutna ahi zong sep le bawl khawng i sem kha hiam? Pasian hun hong pia hi. Amen. Amen. Pasian mi na hih loh mana a tua a sem kha hi lo zona, Pasian mi hi na hianga seh zetnan hong zo kha pak hinah tua pen bangci kisik kik ding hiang. Amen. Pasian hun hong pia hi. Ina na hehna ni na tumsak ken. Ni tumsak lo ding hiang. Beisak lo ding hiang. Thum kik pahpah ding hiang. Kei bang khat veivei, khat vei, tam veipi pen tua dana zang kai ve. Khat vei ciang ka pau khawng pen a kilawm lo khawng, mi muhna bel thei lo. Kei le kei kilawm ka sak lo, ka pau khak zong om kisa e maw. Kei le kei nitum kuan ciang, nitum kuan ciang kingaihsun zel e, tuzing, tusun, bangteng ka pau khia lo miam ka ngaihsut khak cin. Tua ciang pawlkhat pen pau dia kilawm ka pau khak lo, don dinga kilawm i don khak lo, hong kihopih khawng a pek ahi zong maw tua i om hi san hithiat. A thu don lo khawng i om dan pian phiupeu khawng om thei e maw. Aia, sep khial bek hi lo na, sep loh khial ci dia maw. Ina se i ge i hih ding kilawm i hih loh khak zong om thei e maw. Ngaihsun kik kai ve, khuazin kuan cianga. Aw, ka khial khak le Topa hong maisak cin kha ve ciang kei le kei kisik zel e maw, ka tua cih khak lo, ai kei le ka tua cih khak aw ci. I gen nopna bang hiam cih leh, i khial lo cih pen bel hi thei lo. Khial kha ding hiang, si le sa tawm lai. A yanga pen kisik zel ding. Amen. Kisik kik zel ding tua pen Pasian deihna hi. Bang hiam cih leh, i original pen thak hi ta i cianginah, a lui pen sawt om thei nawn lo hi, a thak sungah, a system lui pen. Ina tua cianginah a tawpna, hih tawh kisai inah a tawpna pen bang hiam cih leh, thawhkikna i vangliatna sungah, mate, thawhkikna i vangliatna sungah pen i nuntakna pen vangliatna tawh hong kinimsak hi. Halleluiah. Ina Pasian tawh hong kinaisak hi. Efesa lian 1, 18, 20na sungah, hong sapna tawh kipawl lametna in bangci, bang lametna hi, ahi zongin mi siangthote neih Topa luahna vangliatna. Mi siangthote neih Topa vangliatna. Mi siangtho i cih pen nang le kei. Jesu a sang khinte mi siangtho a Pasian hong guan hi. Halleluiah. Mi siangtho a hong sam hi. Mi siangtho hing na kici vua guai. Mi siangtho hing. Siampi za a ngahte hi ve. Mi siangthote hi hang. Halleluiah. In tua ahih manin siampite, nidang lai-in ah siampite pen amau bang na sem hiam cih leh, mipi le Pasian kikalah palai sem uh hi ve. Amau tungtawn beka biakpiakna kibawl thei, amau tungtawn beka Pasian tawh kizopna nei thei. Hang tun ciang pen nang mahmah siampi nei cianga nang direct a Pasian tawh kiho thei gen lo, midangte in ah nang tungtawn pana Pasian tawh kizopna nei thei ta. Halleluiah. Nang pen tua siampi dinmun hi ve. Tua ciang i za thu ci ni, i nuntakna sung pen i za i hihna pen lian mahmah hi aw. Tapidaw mawkmawk hi lo. Kei pastor hi keng, kei evangelist hi keng, ahih kei leh kei kamsang hi keng, ahih kei leh kei department makai hi keng ci ken. Tapidaw na hih limlim leh nang pen siampi za hi ngiat teh. I za a kibang hi, i za a kibang hi. Halleluiah. Tapidaw khempeuh tua siampi za vive a nei hi. In tua vangliatna a nei vive hi hang. Tua nang pen midangte in ah Pasian thu um nai lote in ah Pasian thu um theih nading ah pen nang pen palai sem dei kha sungah. Tua pen Pasian nang pen siampi dinmun ah midangte ading ah kahlei ding ah hong zang nuam na hi. Halleluiah. I kampauna pan zong hi thei, i sep le i bawlna pan zong hi thei, i ngaihsutna le i sep le i bawlna, i nuntakna pan zong hi thei. Hih vangliatna pen nang le kei sungah om hi ci. In eite tungah hong bawlpa a lian mahmah vangliatna bangzah lian ahi zongin, note in na theih nadingun na pilna Mittang uh a vak, na pilna, mittang uh a vak nadingin thu ka ngen hi. Tua vangliatna in Khazih sihna pan a thawhsak kik ciangin Khazih tungah a bawl vangliatna ahi hi. Amen. Ina Pasian ina Jesu vangliatna tawh a thawh kik ciang tua vangliatna pen nang le kei sungah om hi cih tua hong confirm kik zel ahi. Efesa sungah. Halleluiah. In tua ahih manin ah hih vangliatna pen, hih vangliatna hangin ah nang le kei pen mi mawkmawk hi lo hi hang. Om mawkmawk lo, ngaihsun mawkmawk lo ding hi hang. Amen. Vangliatna pen nang le kei sungah om khin zo hi. Tua hi-in ah hih Topa vangliatnate i ngaihsut kawmin ah pen Lai Siangtho khat Luka tawp, a tawp, a nihna maw, a tawpna ci ni, a tawpna lamah. A nihna pen Luka lian 24:1-na bang hiam cih leh, nipi ni zingsang tungin numeite in a bawlsa uh paknamtui tawi-in hanah va pai uh hi. Pasian in ah bang hopih se hiam cih leh, hih ei ve tua hong hopih pen, tua teci panna tawh kong khup sawm pen. Hih pen bang ci a, thangahna zong kinei khol lo, a tamzaw kei zong nidang ngei nei ngei khol lo. A hang pen Pasian hih tawh hong hopih sese lamdang sa. Na ngai leu cin, nipi ni zingsang in ah Luka 24:1-na sungah, zingsang tungin numeite in a bawlsa uh paknamtui tawi-in hanah va pai uh hi. Tua pen, tua Pasian hopih. A bang thangahna om ding mate, ngaihsun leng kici thei ve maw. Ina bang dana Pasian hopih hiam cih leh, a vekin bel sim nawn kei ni. Jesu a sih hong thawhkik ding zingsang mate, tua ni thum ni zingsang a, mazihte numeite va pai uh ven maw, nungin zong tampi za khin hang ina. Amau pen bang tawi a leh, a bawlsa uh paknamtui. Bang ding hi a leh hih paknamtui pen? Topa Jesu pen a zut nading uh, a om lai ding mah ngaihsun ahi ve, ahi a leh hih paknamtuite pen. In tua hi-in amah daihawh i ci a, handal ahi a, daihawh ahi a, tua a pai uh ahi ve. Tua i ci a, a namtui nading. Misi pen namtui lo a tamzaw ahi a. Misi pen namtui lo. Bang hiam cih leh ni thum khit ciang pen amah, ei hih leitung, i ci le sa kilamzia pen ni thum sung ciang i pumpi kimuat hamtang e maw. Tua i ci a pen i muat khit ciang i pumpi sa ahi zong maw tawh, a muat khit ciang pen namsia hamtang ahi ve. Tua i ci a, hih munah pen Pasian bang dana hong hopih hiam cih leh, hih munah Jesu pen a si khin, a si ta mate, a namsia ding dinmun. Tua pen hih numeite in ah, nupi teng in ah mate, in ah hih numei teng in a bawlsa uh paknamtui tawi in ah hanah va pai. Paknamtui tawi. Hih paknamtui pen bang ding hiam i cih ciangin ah, den a i gen mah bangin ah, Jesu a namtuisak nading. Ahih kei leh Jesu i a namsiat theihna teng a kilat loh nading. Ahi a leh a khava nading ahi ve. Ahi a leh amah a namsiasa pen namtui kei ci om tuan lo. Ahi hang pen a namtui zawk deuh nading. Ahih kei leh a thuak zaw deuh nading cihna ahi ve. A khava nading. A hoihsak zawk deuh nading. A si lo maw, hi lo si, amau muhna. Hih tawh Pasian hopih e. Tua pen ka lungsim sungah bang tawh hong tung hiam cih leh, Piancil lian 9:20 la le 26-na, hih nam thum tawh, hih Lai Siangtho nam thum tawh hong hopih suk khawm in ah, Noah in lokho masapa ahi hi. Amah in lenggui lo khat bawl hi. Amah in lenggahzu ne-in kham a, a puanbuk sungah bangmah silh loin lum hi. Kanaan pa Ham in a pa guaktangin a om mu a, a pualam a om a sanggam nihte kiangah va gen hi. A pa pen a guaktanga om Ham, hi ven maw? Ham. Ham in a pa Noah a guaktanga om a muh ciangin ah sapitzi kham, lenggahzu kham a muh ciang pen, aman pen, ama sep pen bang? A zahmawh kidawk pen midang kiangah va gen hi. A sanggamte kiang gen hi. Halleluiah. Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. Hih munah pen aman khuhziau thei ahi ve. Midang kiang gen lo in ah, a pa maizumhuai hi napi in, hih a maizumhuai dinmun a om a pa pen aman khuh thei hi. Hih aman khuh lo. Bangci, a sanggamte midang kiang va gen sawn. Tua bek hi lo. Kanaan, 23-na, tua ciangin Shem le Jafet, mate, Jafet, Shem le Jafet a sanggamte gel in puan khat la-in ci, a sanggamte gel gen, tua ciang pau puan khat la-in ah amau gel liangko tungah bang uh a, a nunglam un ah pai-in, a nunglam pai-in a pa uh guaktang omna khuh uh hi. Amaute in maingat lo uh ahih manin a pa guaktang omna mu lo hi. Amen. Noah a zukhamna pan a pilvang ciangin ama tungah a tapa thum ten, a tapa thum pen, a tapa tum pen i gamtatna thei a. Mate, amah in Kanaan in a suan le khakte in maw, ciamsiatna ngah ta henla, a sanggamte tungah silate, sila hi ta hen. Silate sila a mawk peuhmah double maw nih vei tak. Hi ta hen ci hi. Amah in Topa ka Pasian in Shem thupha pia henla, Khanan pen Shem hi sila hisak in. Ciamsiatna pia hi. A sanggamte tungah Ham in a sanggamte tungah a gen ciah a sanggamte gel in a Japhet le Shem in bang cia le a pa i a zah guaktang omna na tawm en ngam lo uh hi. A hia leh a liangko a puan khin a, a nih vun nungpai in a tua tungah koih uh hi. In a khuh hi. A maizumna teng selsak uh hi. Tua leh a pa pen khial maw khial lo? Noah khial maw khial lo? Amah bel khial hi. Man mah a pa khial. Ama i a ne chet cin hi maw? Ama thanemna khat, ahih kei leh ama khialhna hi. Mawhna khat a bawl hi. Ahi zong hih mawhna pen, ama mawhna pen a tate in a khuhsak hi. Halleluiah. Hih ama mawhna, a pa i thanemna khat pen khuhsak hi. Amen. Khuhsak hi. Hih Shem, Ham in pen bang ci a leh pholaksak hi. Midangte i mawhna khat i pholak manin ei mawhna bei tuan lo. Ahi zongin ah midangte i mawhna khat i khuhsak manin, midang i ciah innkuan sung zong hi thei maw? I lawmpa i lawmnu zong hi thei, i siate ahih kei leh i memberte ahih kei leh i naseppihte, kua mi khempeuh cin i tapidaw dangte zong hi thei. Midangte i mawhna khat en i pulak manin ei mawhna siang tuan lo, ei siangsuah tuan lo. Tua ahih manin ah hih munah pen Noah a khial bel khial mah, mawh mah, amah a ne chet hi. Ahi zong tua pen pholaksak lo in a khuhsak. Amah na tawm in en ngam lo in a khuh hi. Tua pen Pasian deihna hi. Halleluiah. In a tawpna bang, a tawpna Luka a lian 10, 29 le 35na. A thu i theihsa hi ciang a tawpna, hi a tawpna, a verse, ci ni maw, a verse 35na hong sim ziau ning, a nuai a nununga pen. Ahi zongin siamazih mi khualzin khat tua lai munah hong tungin a liampa a muh ciangin hehpihhuai sa a, a kiangah va pai-in a liamnate sathau le lenggahzu a nuhsak khit ciangin bang ci a leh a tunsak hi. Khavasak, a tunsak hi. A tunsak hi ci ni leh a tunsak hi. Halleluiah. A tunsak hi. Hih Lai Siangtho thum tengin ah zan thapai hong lok e. Halleluiah. Halleluiah. Hong naksep bang hang hiam cih leh ka lungsim sungah a vek a hong suak denden in ah a kikaih le kikaih lo zong thei kei, kei a ding kikaihsa e maw, hih teng pen kikaihsa. Bang hang hiam cih leh khuhsak hi mawk ahi ve. In ah hih siampi teng pai, Levi teng pai, mete, pastor teng pai, pawlpi upa teng pai, department makai teng pai, music tum teng pai, taisan uh. Ahi a leh hih mi a si maw si lo cihna tawm en lo, kitheihmawh bawl la pel hi lian ahi ve, avoid mete pel lian. Hih takah pen si ding hi liplep. Hih takah pen siamazih mi i cih pen i theihsa mah bangin ah Samaritan mete. Siamazih mi i cihte pen Jew-te tawh ui le keel a bang ahi ve. Ahi a leh a kinna mahmah, a kilem het lo minamte ahi ve. In ah tua a kilem lo minamte ahih manman ah, tuikhuk gei-ah Jesu in ah siamazih numei tawh a kiho ciangin ah mi tampi tan mawhsak hi ci, a nungzuite na tawh mawhsak hi ci ahi ve maw. In ah amah pen siamazih mite pen, Samaritan-te pen a kisimmawh ngiat mi, Jew-te in ah a zawhthawh mi uh hi. In ah Jesu in ah miphak 10 hi a, a damsakna sungah bangzah lungdam ko hi a, khat in lungdam ko, tua pen bang mi hi a, siamazih mi hi. Halleluiah. Tua siamazih a kisimmawh mi tungah lungdam hi mawk hi Pasian Jesu in. Halleluiah. Hong telsiamsak ta hen. Tua in hih munah pen amah siamazih mi hi in ah, mite thudon lo a kisimmawh a kituancil, liam le bai in a om laitakin ah, khualzinpa ci ni, a min om lo ahih ciang tua siamazih mi in ah ci ni maw. Tua hih takah pen ka lungsim ah tuzing bang pen bang kilok mahmah hiam cih leh mite simmawh khawng a thuakte in ah midangte hehpih thei phadiak hi. Haksatna a tuak ngeite in maw, mi haksate khawng bang ci a hehpih phadiak hi. A na ngeite in ah, a cina ngeite in ah mi cinate zong mah hehpih thei phadiak hi. Veina nei phadiak hi. Halleluiah. In tua hih takah pen amah siamazih mi pen a kisim mi, a kisimmawh mi nam hi in ah, a ki reject mi hi in ah, a tua in ah, a lamgei ah a mi bel gen kei in ah, Jesu in gentehna tawh gen hi in ah, a tua a lum liuliu a muh ciangin ah, nak leplep a si dekdek a muh ciangin ah, tua in ah bang ci a leh a lenggahzu a zatui suak ve, tulai bang hi leh tulai ta i zatuite maw, i ziatpiante, lenggahzu pen denai ci dan a lenggahzu a hiang pen a zu zatui a kizang in maw, tua hun lai-ate. Tulai ta thawl sungate tawh kibang lo maw. In ah zatui a kizang zu, lenggahzute pawl in tua a zatui uh zu tui, datsi zu ci ni, datsi ziatpian zu. Thu i ngai hiam i cih theihna maw. Hoi ei, hoi ei, good. Phawk lai ci na ei. In ah a ziatpiante zutsak in ah tua ciang bang ci a meima tuamsak hi. Tua tawh khawl ding hi. Bang hang, kham lamah meima i neih ciangin i neu lai, no na tuak ngeu hiam thei lo. I meima khawng na i neu lai pen, meima khawng kikuikui nuam, kikhoihkhoih nuam ve maw. Tua i nute in bang ci, zawng meima mu banga ci ve maw. Bang hang hiam cih leh zawng in a meima khat a muh leh pen kaikhiakhia nuam e, a meima pen meima khik ci a. Kaikhiakhia na. A tua pen a dam nai lo, a dam kuankuan, a khauh kei ta khat pen kaikhia ciang a si luang kik zel na, na kik zel e. Ahi a leh a meima pen a dam ma pen va lok khiakhia leng bang ci leh dam thei mahmah lo, bang ci a, dam dekdek hi napi in a kaikhia zel, lokkhia zel i ci a bang ci a leh na kik zel, sol kik zel ahi ve. A sing luang kik zel e. Hih munah pen hih cinapa hi natna pen siamah zi mipa in bang ci a leh va khoihsak hi a ci a leh, va dawlsak hi a ci a leh, hi lo bang cihsak a leh va khuhsak, va tuamsak hi. Halleluiah. Va tuamsak hi. Siamah, tua i ci a Lai Siangtho sungah siamah zi mihoih ci ngiat hi. Halleluiah. Siamah zi mihoih, mihoih kici. Tua kibulphuh in a, hih Oklahoma bangah, mundang bel tam teh kei in a, Oklahoma sung banah insurance nei lo, health insurance nei kei leh bang ci, Good Samaritan Clinic ah zat tawh va kipai ve. Sum pek khat zong bei lo, dat man zaihsak ding, mammogram khawng bang khawng a kim maw, hong kisitsak, sum pek khat zong bei lo, zatui hong pia ziahziah. Good Samaritan, siamah zi mi zato a kici ngiat hi. In a kipawlna tuamtuam, biakna tuamtuam, pawlpi tuamtuam ah siamah zi mi a min a kigen lo. Ei bang hi leng bel, hih zah a ta nasep hoih khat a min bek kigen leh, kei nasep khawng i ciang ka min bek kilang leh mualsawng bang a phut ding ve maw, ei bang hi leng. Hih ta a min kigen lo. Ahi hangin a, ama i nuntakna bulphuh in siamah zi mi Samaritan a kisimmawh minam, a minam min in a thupha ngah hi. Halleluiah. Lungsim hoih, gamtat hoih tawh a kalsuan manin a minam bup in a, Jew-te hi simmawh siamah zi mi in a, leitung bup i a minthang nading in a, etteh ding in a siamah zi mihoih ci-in a Lai Siangtho ah kiciamteh ngiat hi. Bang hang, meima pen aman va khoihsak lo, va toksak lo, va tuamsak hi. Amen. Va tuamsak in a zatui nuhsak hi. Va khuhsak hi. A meima om lo maw? Om mah. Tulaitakin a ka lungsim sungah Pasian kei hong hopih dan pen bang hiam cih leh, midang khat i siatna, ahih kei leh midang khat i hoih lohna, midang khat i thanemna, midang khat i a ne chet ci ni. Tua pen khuhsak ding cih pen Pasian hopih. Halleluiah. In a, a meima khawng pen theihsa, va toktok, va khoihkhoih lam ci dam lo. A cina pen dam lo ding hi. A in a khuhsak ding, tuamsak ding. Noah a tate in a, a pa a thanemna, mate, pholak lo zaw in a a khuhsak manin a thupha ngah hi. Ahi hangin a, amah hi zukham man, lenggah zukham, amah khial man mah. Ahi hang tua bangzah in khial ta leh tua a mawhna midang tungah a pulak sawn, a gen sawn. Mate, a leiko ci diam aw, a gen sawnsak in a samsiatna ngah hi. Halleluiah. Tua ahih manin a nang le kei in a siamah zi mi bangin a mite natna a phawksak, mite thanemna a bai cia a kalawm mate, a kilangsak hi lo zaw in a mite thanemna, mite natna, mite satna a tuamsak ding, a damsak dingin a mate, thupha a bawl dingin a tua vangliatna, thawhkik vangliatna pen nang le kei sungah om khin ahih manin i zat ding bek kitangsam hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah hih la sa in i vekin a dingto in a, ki-apna khat nei ding hi hang. Topa siamah zi mihoih bangin a lungsim hoih hong guanin mite natna, mite satnate a pholak le, bangcia a lakhia hi kei zaw inla a dam theih nadingin a a khuhsak, zatui a nuhsak, mite thanemna, sia dangte thanemna, ahih kei leh makaite thanemna, ahih kei leh mipite thanemna, innkuanpihte thanemna khat midangte tungah ka nuntakna mahmah tawh lungsim hoih hong guanin siamah zi mihoih hong bangsak in ci-in a tua ki-apna a thakin a nei ding hi hang. Hih la sak kawm ding hi hang. Tua in a hong it Jesu hi.